Nein, eben, dann haben wir einen Kollegen angerufen, der hat einen Scheisser gehabt und er hat nicht können arbeiten, Bar, dann hat er mir angerufen, keine Ahnung warum, ich bin kein Barkeeper, oder? Ich bin dann einfach in die hure Bar runter, in das hure hundsverlochete Zeug da, und eine Disco, und alle da, dieser Scheissmusik, ah, apropos, warte schnell. Nein, das ist eigentlich gut. Bei nervöser Musik, weisst du, Freunde, da habe ich immer das Gefühl, ich muss stressen, oder? Nicht lieber so etwas. He? Dann kannst du schön entspannt. Nein, eben, dann bin ich in die Bar ab oder die probiert, das war ein verdammtes Desaster gewesen. Leck mir alles am Arsch. Joe! Wie geht's dir? In Manhattan, he? Ich muss schauen, ob ich das herbringe. He? Ja, ist wunderschön da oben. He? Was? Ah, parle français sur la montagne. Ah, oui. Ja. Rye Whisky. 20 milliliters. Was ist das? 70? Ja, Gott verdammt sie. Ja, verreis doch. Gang go Snowboard oder was auch immer. Daiquiri, please. Und Daiquiri, hä? So, jetzt wollt ihr mal schauen, wie ich shake da. Geht's dann gleich Huren ab. Pour white rum, 60 milliliters. Lime juice, Zuckersirup 30 da. milliliters. Ist ja süß wie am Ohren, du. Lime Juice, nicht Lemon Juice, Lime, hä? Nice. Kommt das irgendwie da drauf, gell? Ah. So, jetzt. Ja, das glaub ich schon gut. Hä? Hoppla. Strainer, jetzt kommt das irgendwie da drauf. Kein blassen Schimmer, was das ist. Jetzt kommt da das in ein Martini-Glas. Schönes. Ja. Nein, wundergeil. Geht doch noch lang da. Ja, und dann muss ich das her tun. Ja, ist doch gleich. Lime Wedge. Ja, das wär's, glaub ich. Hier, Freunde. Nice. Gut gesehen, hä? Hättest du nicht gedacht, hä? May I have one Negroni? Ah, was? Ein Negroni? Ah, also. Hast du das auch gehört von dieser Bar einmal? Da unten. Dort, wo ich serviert habe. Da ist das hure Desaster, was es hat gegeben. Das war lustig gewesen. Bist du auch da gewesen? Was? Ah, Englisch. Ah, I talk English up here in the mountain. Ja, später, am nächsten Tag habe ich erfahren, dass noch ein paar mit einer Alkoholvergiftung im Spital sind. Jesus Maria, hat das ein Theater gegeben, ich sage dir. Ja. Weißt du, Freunde, die Jungen mögen einfach nicht mehr. Das ist furchtbar heutzutage, ich sage dir. Ja. Nein, eben. Wegen dem zu deiner Bitte, du hast da so eine Daiquiri wollen und ich muss sagen, das wird schwierig, weil ich bin kein Barkeeper, ich kann das nicht, oder? Du bist halt einfach selber schuld, dass es nicht klappt, gell? Hey, ich hoffe, du bist mir nicht allzu böse. You. Ein Whiskyglas. Ah, schön, du. Take the mixing glass and fill it with ice cubes. Jo, jetzt. Also, ist das Mixglas? Ja schon, hä? Weiss doch nicht. Pour all sweet vermouth. Ich muss noch mal lesen, bin nicht so schnell. Aperol-Geschmäus, hä? Glass and stir the drink. Ja, jetzt wird's ganz edel, hä? Ja, tipptopp. Glass. Ja, zack. So. Darf ich schnell probieren, ein Schlückchen? Das ist gar nicht mal so schlecht, hä? That's nice. Awesome. Thanks. Ciao, Julia. Okay. Can I get a whiskey sour? Thanks. Also, you talk English? Aha, whiskey sour. Want a napkin? I am from Swiss, here in the Swiss Mountain, oder? Ciao, Freunde, du kommst ja noch viel vorbei, hä? Da regst du mich gerade ein bisschen auf. And fill it with ice cubes. Das ist jetzt mal etwas Gutes, das nicht kaputt gehen kann. Ein bisschen dreckig geworden, aber jetzt. Freunde, du hast es so wollen, gell? Liquor. White rum. Oh, 60 Nice. milliliters. Bobby, ja, jetzt hat er ihn fast an den Ring geschossen. Lime Man wird halt einfach ein bisschen auf die Seite, das sind halt auch dumme Siechen. I am Remo and you want a whiskey sour, that's a problem, oder? I cannot promise anything, hä? Aber also Take halt. a whiskey glass. It's again and again the same, das nervt mich. Oh, schon wieder. Eiweiß. Oh. Geil. Ja, das kenne ich, das habe ich in dieser Scheissbar unten auch müssen machen. Scheisse! Oh, hell. Tut mir leid. You Dann ist mir learn runtergefallen. I whiskey, 50 milliliters. Nice. Sweet vermouth. Bitters. Bitte. Oh, jetzt hat es noch Deli, das ist nicht so gäbig. Nur für meine Künste ist das grad gar nicht Place the gäbig. bar Hä? spoon in the Gleich schnell schauen, ob wir da noch etwas anderes haben. So, das wieder schön da reinlegen. Hä? Ja. Put the strainer in Drauf. So. Jetzt kommt das wo hier. Ja, du wärst gerne edel, hä? Ja, ein scheiß Martini-Glas. So. Und jetzt mit Mixglas kaputt gemacht. Ah, ja, das ist schon, steht schon ein neues da. Decorate with one Ischeli oben drauf. Blüpp. Ja, nein, schau jetzt das an. Hä? Ist das nicht schön? Oder an Englisch, isn't that nice? Hä? Want a napkin? Nein, eben, 2 Tage später hat mir der Chef von dieser Bar angerufen und mir zuerst verdammt zusammengeschissen. Oder ich dachte, ja, das ist für mich gesehen. Das wird nichts mehr als Barkeeper. Und zack, hat er mich gefragt, ob ich da in dieser Alpenbar will servieren will. Aber dass dann so Leute wie du kommen und Daiquiri bestellen, die von mir tönt wie irgendein Vögeli, dann, ja, das ist für mich einfach gesehen, oder? Das ist... Ich kann das nicht. Weißt du, was ich meine, Freunde? Irish Coffee. Lass, ich kann dir das gerne machen oder probieren. Es geht einfach wahrscheinlich so eine Stunde, drei Viertel. Vielleicht. Gell, ist schön in unseren Schweizer Bergen oben. Hä? Findest du nicht wunderschön? Englisch? Ja, want a napkin? Zwei Expressos. Wieso zwei? Das regt mich auf. Irish Coffee Glass. Da zuerst das Kaffee rein. Nice. glass and stir the drink. Whipped Cream, wie geht das? Ah, da haben wir grad. Ja, das ist ja hure geil. Sieht gar nicht mal so scheiße aus. Hä? Nutmeg. Aber das wird jetzt alles auch noch nehmen. Okay, apropos, want a napkin? No? Super. Cheers. Awesome. So using a coffee machine. Yep. Ah, das läuft. Schubidu. Aber warte schnell, Freunde. Jetzt habe ich die Musik gleich langsam gehört. He? Das ist gut. Ah, das ist tipptopp. Das ist tipptopp. Schnell heute die Message an alle. Wenn euch die Musik nicht passt, dürft ihr das mir gerne sagen. He? Einfach ungeniert mir melden. Es ist dann nicht so, dass ich die Musik wechsle, sondern es wechselt auch wieder euer Barkeeper. Hä? Dann müsst ihr halt einfach dann selber hierher kommen, euren Scheissdreck machen und die Berge anschauen. Weil dann gehe ich nämlich zu dieser Tür aus dort und dann seht ihr mich nicht mehr. Dann bin ich irgendwo dort auch am Skifahren. Hä? Oder am Snowboarden. Das gilt auch für dich, Freunde. Was ist jetzt das verdammte Kaffeelikör? Hä? Hallo? Bin ich blöd? Ah, da, Gott, reklamisiert. Hier. In the drawer. Martini-Glas. Ja, raushalten. So. Kaffeebohnen. Ja, das kannst du ja nicht saufen. Aber ja, schmeckt wie ein Kaffee. No, also. Nice. Thanks. Rostbrennen. Why you talk English here? Das ist not good, hä? Aber also halt. Want a napkin?